Awe ta un dia importante pa nos demokrasia aki na Boneiru i un bon biní na bosan. Yen di kara ku no ta konosí ki banda te ora, pero nos ta kontentu ku bosan ta awe pa e dia tan importante pa nos demokrasia aki pa mira ku nos ta akinanan i ku Boneiru ta hasi bon uso di nan voto. Mi a kaba e voto akinanan, un di e dos posibilidatnan ku tin, mi a vota pa Eilandstraat akinan i mas di mèrdia lo mi hasi mi voto na Rincon. Komo gezaghebber mi a disidí pa tin e split pasobra mi por mira tambe kon kosnan ta kana na diferente urnanan. Mi kier a menshoná ku awe meinta den kareda di mitar di dies nos tabata tin un total di kasi 5% di e elektoradonan ku hendenan ku a bai vota. Mi ta spera ku durante dia e persentahe ei sigui krese i subi bira e montante mas tantu ku nos ta tin ku elekshon pasá. Mi ta haña hopi importante pa nos pueblo bai vota masalmente i importante tambe ta ku mi ta konsehá un i tur bai na tempu. Nos por tin e posibilidat te nuebe or djanochi pero mi ta hasi un suplika na un i tur yega na tempu asina averó no tin nodi di bai para den den reinan largu anochi asina ku riesgo ku nan ta kai keda sin vota. Loke mi ke informá mas tambe den Konseho Elektoral Supremo na Pasangran, despues di diesdos or di mèrdia awe nos tin e urna tambe ku nos tabatin intenshon pa hasié mobil pero nos ta pone den kèldernan di Pasangran pues einan tambe ta bira stembureau un di e stembureaunan ku por hasi uso por deponé voto. Esei tambe naturalmente te nuebe or djanochi. Na Pasangran tambe tur hende ku no a haña nan stempas pa un of otro motibu por bin wak si e stempas a wòrdu retorná na Burgerzaken. E nos tin tur e stempasnan ei einanan, tur hende por bin wak si e ta einanan. Lamentablemente manera lei ta preskribí un dia promé ku elekshon 12 di mèrdia, 12 or di mèrdia, pues ayera tabata e último momento ku por a saka duplikat pa un stempas. Si e persona no por haña su, no a haña e stempas na Pasangran, anto e ora ei ya lamentablemente no tin posibilidat mas pa dupliká na e momentonan aki. Kon a bai ku e urna elektoralnan awe meinta? Tur a habri na ora? Bosnan ta tin kosnan chikitu pa atendé? Si, ta tin algun urna ku a habri ku algun ya problemanan chikitu, pero no masha largu despues tur por a habri i ta tin na un di nan tabata tin un poko rei kaminda Ya, persona no por a vota mesora, pero esei a wòrdu solushoná i na tur un a wòrdu kitu kos ta ganando manera mester ta. Hasi uso di e persentashe ku a bai vota awe, nos por bisa te ku awe meinta un promedio di shete shen pa ocho shen a bai vota kaba. Esei ta hopi bon sigur. Te na e momentonan aki ta hopi bon, mi ta spera ku e persentashe, e kantidat sigui asina tambe ku nos por yega na un kantidat respetá ku ya ta duna e kantidat di personanan ku ta representá isla den Konseho Insular i tambe na e Kiescollege di Hulanda. Urna abri mitar di ocho awe. Ki ora ta sera? Nuebe or djanochi nos ta sera i segun nos ordenansa di di kieswet di elektorado mi ta spera tur hende hasi bon uso un bia mas. No warda te nuebe or pa e mas mas pronto posibel bai urna. Nos tin 13 urna. Mi ke menshoná tambe tin e urna ku nos ta yama mobil ku ya e e no ta ten mobil ei mas pero nos ta pone na Pasangran kaminda Konseho Elektoral Supremo ta ubiká den e kèlder di Pasangran meskos ku elekshon pasá einan nan tin posibilidat ku nos hendenan por vota tambe despues di 18 awe mèrdia. Mi ke menshoná tambe na Pasangran tin e posibilidat ku personanan por bai wak ainda si nan stempas ta enanan. Stempasnan ku no por a wòrdu entregá pa motibunan di si no ta tin brievenbus òf hendenan ka verhuis i e stempasnan a bin bèk na Konseho Elektoral Supremo. Nos tin nan tur awe na Pasangran kaminda nan por bai wak si nan a haña nan. Hopi Pregunta i remarke nos ta haña tambe di personanan ta bisa ku nan lo ke traha un dupliká, pero esei segun lei no ta posibel. Nos lei ta, di lei di elektorado ta ta bisa ku un dia promé ku elekshon, pues ayera te ku diesdos ora di mèrdia esei ta posibel, pues den e sesos di ayera solamente awe ta e stèmpasnan ku a wòrdu retorná por bai buska nan na Pasangran. Awenochi nos ta duna e resultado di e kantidat di votonan pa partido, pues bo ta mira kua partido a saka kuantu voto i mañan den dia nos ta duna e resultado aparte di esun pa partido nos ta duna pa kandidato tambe. Nan ta mira spesifikamente kuantu voto tur kandidato a haña.